Toi añára ekkán duniyare zanai de, honnán hoile hóbor gán. Tóile añára ehón dargólla zai no fari, 7ta foijjonto añára ges no fai de, 7ta foijjonto ki ói, añára ede asó. Añára hodún Rohingya manúic, 2017 lóti Bangladecor mazé añára refugee camp or mazé así. Toi añárare hodún ges dito, háiddo uiddo dito, duniyar beci hélaf ókkol, modot ókkol goijje. Toi ehónor tarikot de asé añárar ges tin bodol bon gorí félaiye, 2017 lóti fai accílam ges tin. Ehón de asé 2025 aiyóre ges tin bon gorí félaiye. Te añára ges no fair, añár family r mazé 10 zon manúic asé, añáttun 24 din baade baade ges dito age, ek haftar mula dil, añára kessú cánti ges no der, ges no der de yíanolla buli añára honó gari solai haçi no farir, mana gorer, te añára beci dukkót fori zargói. Ehón añára ges loi keéngori diyum de randa bara, keéngori diyum de insán hási hotte, añárattún hámaká randi bari há fore. Tóile añára foijjonto ki ói, añára ede 800 zon manúic, 800 zon manúic ehón mura añára zai no fari, áti gulilla bari batilla. Tarfor maincólla buli ere dór dargói ni, eti dór zai no fari. Tóile añára duniyare zanai sai de honnán, añára kene ges fán faiyum, yián duniyare zanai sai.